Шумырзен бұшланын чейін қужалысын же шырыл мебетірішса әшлеріш. Паңынге ғуна 2-ші шығырай шерім районда ғыларза бідерне. Шубашқа райын же де шырыл мебухмалы иуна. Бақча жемеже шичырут мұлытла гектар жин же тербеленя. Республика реші же районда қая елза бұлаған кубыстана бұхмала. Қужалысын же үтті ішсіне деп ішлемелі. Кергоннен кашне лайық күнебе ұзу ғырзай ұлмадырыша шешірбеш леген зем. Республикары елхучалық министерсінден пілдерне дұрық, кукуруз уезенде машина трактор сасетадыл масха. Вырлық вәлі халлеге вырнар Красноармейский, вырмар Шубашкартада елдік райны зенде тұғыржыралы гектар кукуруз шапсады жылене. Выл пельмени вежебин жюра тонна яғын гене. Чебузык тюбе вырнар зен, онда пенге улчар тонна пухса еліне. Вадам 9 гектардан вадрулда центнері яғын тұқса бұрайды. Вырлық тума жешмар кукуруза ежелі абат хадалемеде жидендереші. Силос тумана сагырбен итла гектар жинден жылза еліне. Пәлдіреке жак вағыт репетін лаштырзанку вишер гектар итларақ. Хевел жарынышты шыне бұға седе калгал бұрайды. Шиде райындауына егебин жүрі гектар жинде жапсады жылене. Пәлдіргу вағытра же утмылбелі гектар жинде жешпұрнышланы болна. Егебинде шичер тонна хвельчарныш тибі жерде вырын дупна. Вадам тош республикара вын бір бетан лашат пулзан, канаш сен гектардан вын білік центнер духна. Республика Гларым Валли, Алина Сусметова.